Hnub no tuaj mus xeem tsheb rau pem Thooj Pooj, vas thib 26 lub 11 hlis xyoo 2025. No ces kuv muaj tus A B xwb, tshuav tus C, ces hnub no kuv tuaj mus xeem tus C. No yog ntawm lub Thooj Pooj, lub chaw xeem tsheb loj nyob rau hauv Nab Qhov Luam Vees Cas hauv no. Ces kuv tab tom tuaj mus saib txog lawv lub dej thiab lawv cov kev yuav xeem. No ces yog lub tsheb yuav tsum los nres rau tom tus C tom no, zoo nkaus yog tus C ob rau tom no. Ces los nres tus C ob ces nws yuav nce mus rau puag pem, puag tim cov mab lais tid yog tus C tim qhov nce toj na. Ces xyov yog tus C dab tsi tsis nco qab lawm. Ces hauv lub no mas nws muaj fais dees, muaj teeb liab tib si, muaj teeb liab rau yus nres yus ua no tab sis yeej tsis nyuaj thiab, yeej xeem tsis nyuaj tab sis uas yuav tau ua tib zoo, rau qhov tias lawv muaj tej cai uas nws yeej yog cov cai yam peb tsav tsheb xwb tab sis nws ze ze na, tos nco lem lawm, tos nco lem lawm ces koj yuav tsum tau muab cov xim nyas ntawd ua kom raug raug ces thiaj yuav tau. Hoob no yog hoob uas peb tab tom los nyob tos yuav raug mus xeem rau hauv, rau puag tim lub qhov rooj tim no, nyob tos lawv hu npe nkag rau hauv lub qhov rooj no. Ces thaum nkag mus hauv ces thiaj yuav tau mus xeem hauv, tej zaum kuv mus hauv tej zaum kuv yuav thaij tsis laib cov ntawv xeem hauv lawm. Qhov no yog qhov thaum peb los nyob tos lawv hu npe peb mus xeem tsav tsheb. Ces peb tuaj nyob tos pawg lug, hnub no yog peb muaj 100 tawm leej ntiam tsa support tus ABC. Ces kuv cov ABC ces kuv A nyob Nab Qhov Luam, B nyob Kheem Vees Cas, ces hnub no kuv muab pauv los ua ABC rau Nab Qhov Luam dua lug. Ces kuv thiaj tuaj nrog lawv xeem ntawm no. Lub no lub tsheb tab tom tawm yuav mus nres rau tom tus C1. Thaum koj nres C1 koj yuav tsum tau muaj xim nyas, koj tau ua sab ntses ntsais qhov muag na, rau sab C ces koj mam nres rau tus C2 ces koj mam mus toj. No yog lub tsheb npawb ib no yog nws los tsis ti ntawm txoj kab dawb dawb ntawm lub, txoj kab dawb dawb no rau pem na, lawv yuav txiav qhab ne, ho lub npawb ob tab tom nkag tus C puag pem. Tab tom nkag tus C pem ces lub ib no thiaj tau nyob tos, vim rau qhov tseem muaj lub nyob pem lawv tsis pub yus tawm tsheb los pais rau sab tom no. Ces thaum nws nkag tus C2 tas ces nws yuav tau raug tawm mus rau tus T. No ces yog lub tsheb tab tom nkag tus T, tab tom los, yog nkag rau tus T yuav tawm, tawm mus ces yog thaum nws nkag tus T tas nws tawm mus pais nres puag pem tus C9, rau puag pem tus C9, C9 tas ces los nres tsheb lawm thiab xwb. Nws twb nkag tau tus T lawm tab sis nkaus nws nkag tsis tshua laib zoo nkauj heev. Thaum no thaum kuv saib lawv tag ces kuv los tshaib plab tav su lawm ces los noj qhauj piaj ntawm lub hab ntawm no. No yog kuv tais qhauj piaj, kuv twb noj yuav tas lawm kuv mam thaij. No yog poom kab pib ntswj kua txob. Kuv tsis paub nej puas nyiam tab sis kuv kuj nyiam noj thiab. Cov khoom muaj li no ntxuag rau cov qhauj piaj thiab xwb. Lub hab no los lawv tsis muaj dab tsi ntau. Ces no yog kuv rov qab los pem chaw pem no. Ces kuv los saib lawv xeem no ib me ntsis txog kuv thib xeem. Tam sim no twb yog kuv xeem tag lawm ces kuv los pais uas nqa kuv daim npais khab khij rau pem twm pem no, pem nqa puag saum twm xab ob puag saum no. Thaum kuv xeem tag ces tau lawm ces kuv los pem nqa, ces los nce tus cov taw ntaiv no ces nws yuav nyob rau saum xab ob puag saum no. Mas coj nej pais. Saum xab ob no yog saum qhov pas tas peb los zaum tos yuav nkag hauv pais xeem cov thib xab dis hauv thiab xwb. Tam sim no kuv twb nqa lawv los ces kuv twb los mus tsev lawm. No yog ntawm ntug Nab Khoom uas yuav los txog ntawm lawv qhov, lawv muag muag khoom ntawm ntug Nab Khoom ntawm Vias Cas ntawm no na. Ces no yog kuv tab tom caij tsheb los pais tsev. Ces thaum kuv tau ces kuv los pais tsev. Ces kuv los txoj kev, kuv xaiv los txoj kev khim khoom no tsis tshua muaj tsheb heev. Yog leej twg yuav nqis los pais rau puag hoo ngas npias no ces txhob los puag tom tod, nws muaj muaj tsheb. Koj los txoj kev ntug khim khoom no ces nws kuj yuav tau tham mas xas li no rau koj thiab. Ces yog leej twg